Nginibingelele ngiphinze nginamukele kunasi Simo selitulu babukele emakhaya sanibona nasibuka namhla imvula nemoli namhla kusihlwa siyabona ukuthi ngathi mathuba lamahle emvula babukele emakhaya kanti ke lama mahle angagcina safe khona even lokho babukele emakhaya kanti ke naselangeni lakusasa siyabona mathuba lamahle emvula kuyofika khona lapha eningizimu level lapha entshonalanga Kapa kanti ke kubonakala mathuba lamahle emvula kuyofika khona enhla esifundeni salapha eLimpopo babukele emakhaya kanti sexwayiso lesibuya khona eSouth African Weather Service ukuthi kunemvula lematimo lebonakala lapha enkhabeni level babukele emakhaya sicaphele indlela esishayela ngayo ukuze singadali ingodi kanti ke babukele emakhaya sexwayiso lesinye sibonakala khona kusolo kunebonakala imvula lematimo libonakala kuyafika khona enhla nelive kanti ke kufika khona nala eningizimu level kubonakala ukuthi ngathi ngahle kube nekufuma lokungabanga bona bungodi babukele sicaphele babukele emakhaya kanti singena kona kufuthumala kwelive la eGauteng siyangena uSlayihla eJohannesburg ngathi ke mathuba lamahle emvula ecegcina khona lapha ku18 ifuma lefike 18 iPitoli licala khona ku15 euro khona ku22 kanti ke lapha esifundeni sefika lapha eLimpopo Musina uhleti khona lapha ku19 phela kancela ku12 anyukele khona ku17 kanti phela ihleti khona ku20 sehlela indansi esifundeni salapha eLimpopo lapha esikhukhuza hleti khona ku23 Mbombe licala ku14 ibule ku19 Emelo hleti ku18 kanti Sekunda ihleti khona ku19 sehlela indansi esifundeni salapha eKwaZulu Natal lapha secila lapha eThekwini hleti khona ku22 kanti uLundi icala ku14 nyukele khona ku20 sehlela indansi lapha eMthatha bule emakhaya singena khona lapha hleti khona ku24 kumancala khona 11 nyukele khona ku25 kanti Mr East hleti khona ku29 babukela emakhaya singena khona lapha entshonalanga Kapa eCape Town hleti khona ku25 Clan William icala khona ku16 anyukele ku31 kanti Beckford West icala ku12 inyukele khona ku28 esifundeni safe lesikhulu kunatodonke singena khona lapha eKurumane hleti khona ku26 Uppington hleti ku34 kanti Springbok sihleti khona ku26 emva kwamadini kanti Diana khona ihleti khona ku26 singena khona lapha enzaweni lapha eFree State babukela emakhaya nasibuka lapha eFrankfurt hleti khona ku19 emva kwamadini kanti Solberg icala khona ku14 nyukele ku21 Bloemfontein icala khona 11 anyukele ku24 kanti Wephana ihleti khona ku22 esifundeni safe segcina babukela emakhaya lapha eNorthwest siyabona ukuthi lapha enzaweni lapha eRustenburg ihleti khona lapha ku23 kanti nawubuka lapha enzaweni lapha eTostil icala khona ku13 nyukele khona ku23 Mahikeng ahleti khona ku22 emva kwamadini lapha eTosca inhlavelanga yafela gcina khona hleti khona ku27 buka ngathi ngiloko lengiphathelona bukela lokuhle inhlelo nenzelawo nisalene kahle